Бур ӝытэн! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Мурт пиналэз будэтыны мылкыд карисьёс арысь аре тросгес луо, но соин ӵош покчиосты нылпи юртэ берыктон учыръёс но пумисько. Кыӵе мугез, тодэ Вероника Ваулина. Эмчиос ӧнер нуналзэс пусъё, но та нуналэ но палэнэ кельтэмын ӧй вал шугъяськытӥсь юанъёс. Кыӵе воштӥськонъёсты чидатэк возьмало эмчиос, вералоз Анатолий Добряков. Нош Надежда Николаева тодматскиз бобья-оча контемпо яке туспуктэмъёс пыр адямиосты лыдъян-чотан ужен. Ма пӧрмиз, вералоз ачиз. Шаерын пусъем пожаръёслэн лыдзы кышкатэ. Ар кутсконысен тылпу потон 550 учыръёс пусъемын, бырыны шедиз 70 адями, пӧлазы кык пиналъёс. МЧС-ын ужасьёс пусйизы тылпу потон учыръёсъя тужгес но кышкыт ёросъёсты, со Ува но Можга. Бордазы ватсаны луоз на Ижкарез но. Гуртъёсын пожаръёслэн лыдзы йылэ одӥг муген. Госпожинспекция интыосын чаклан ужъёссэ азьло сямен ик быдэсак ортчытыны уг быгаты. Тылпуослы луыса улонысь кошкон учыръёс ваньмыз пусъемын улоно юртъёсын. Ваньмаз сямен учыръёсын янгыш асьсэос адямиос. Ӵемысь соос кудӟем луо. Кемалась ӧвӧл ай юэм анай-атаеныз сэрен улонысь кошкиз 3 аресъем пияш. Элькунын «Народный фронт за Россию» выль мерлыко движенилэн ёзэтэз кылдоз. Отчы пыриськыны ӵектозы тодосчиослы, заводын тыршисьёслы, гуртоослы. Огъя вераса, та движениын малпанзэ вераны быгатоз калык. Луонлык кылдытӥськоз ӵектонъёсты катэн кутыса улонэ пыӵатыны. Та сярысь вераськон ӝутэмын вал Москваын «Народный фронт» движенилэн ӧтчамаз. Чакламъёсъя, та выль движение пӧртэм партиосысь, мерлыко огазеяськонъёсысь адямиосты огазеоз. Татчы пырыны уз быгатэ чиновникъёс, учредительёсыз пӧртэм ужан ӧнеръёсъя тыршись адямиос. Та движение калыклы луонлык кылдытыны кулэ кивалтӥсьёс дорозь шугъяськытӥсь иворез вуттыны. Движение пыриськыны быгатозы шаерын улӥсьёс но. Матысь дыре элькунын «Народный фронтлэн» ёзэтэз кылдоз. Туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомез люкаськылӥз. Пумиськонын валтӥсь вераськон — удмурт парламентэ тӧро интые адямиез ӵектон. Матысь дыре Кун Кенешлы выль тӧро быръемын луоз. Та вакытозь соин кивалтӥз Александр Соловьёв. Та дыре со Федераци Кенеше выжиз. «Удмурт Кенешлэн» исполкомезлэн ёзчиосыз огкылысь дурбасьтэмзэс веразы Владимир Невоструев понна. Али со Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез луэ. Учкиськод ке Владимир Петровичез, со ортчиз исполнительной властьын должность, муниципал кивалтӥсен ужаз со, Кун Кенешын кыкетӥ созывсы ужа, тӧролэн воштӥсез луыса, кызьы законъёс пӧрмытӥсько, кызьы тупатъясько соос, кызьы улонын ужало законъёс асьме элькунысь, сое со ваньзэ вала. Пиналъёсты опека амалъя басьтыны мылкыд карисьёслы нимысьтыз меӵак герӟетъёс радъяськылозы. Со сярысь вераз семья но демография ужпумъёсъя комитетлэн кивалтӥсез Ольга Лубнина. Телефон пыр пӧртэм шугъяськытӥсь юанъёслы валэктон басьтыны луоз. Та вакытэ нылпи юртъёсысь покчиосты опека амалъя будэтыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Алнаш ёросын гинэ туэ ньыль семья вазиськиз. Нош 107-ез пинал семьяосын улэ ни. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Тук-тук-тук. О, так ещё кто тут есть? Ёрос администрациысь семья, опека но попечительство ёзэтысь ӧнерчиос арлы кык пол нылпиосты возись-утялтӥсь семьяосы потало. Таяз радэ Алнашысь Рябчиковъёсты чакланы вуизы. Соос ар талэсь азьло кык пиналэз нылпи юртысь бордазы басьтӥзы. Не болеют ли детишки, да ведь? Всё ли хорошо? И акт обследования жилья проведём, чтобы опять-таки знать, в каких условиях у нас они проживают. Пичиезлы Полиналы 3 арес гинэ ай, нош Артём нырысетӥ классэ йылпумъяз. Солэн аслаз дышетскон сэрегыз. Азьвыл нимысьтыз комнатаез сярысь малпанъёсыз пияшлэн лель выжыкылъёсаз гинэ улӥзы. Это что? Дом. Дом. Это в котором ты живёшь? Красивый дом. А твоё окно которое? Вот. Алнаш ёросысь 88 семьяосын нылпи юртъёсысь 107 пиналъёс уло. Анай-атайёс бурд улазы пичиоссэгес интыяны тыршо. Мугез трос. Куд-ог семьяос нылпи вайыны уг быгато, яке пиналъёссы бадӟым будыса кошко. Пумисько пиналъёсты нылпи юртъёсы берыктон учыръёс но. Алнашын берло куинь-ньыль ар куспын сыӵе учыр одӥг гинэ пусъемын. Басьтэм пиналлэн анай-атаез юыны кутскизы. Таӵе учыръёс пумисько но шер. Опека ёзэт котькуд семьяез рос-прос эскере. Кудъёсызлы ке ми отказ сётӥськомы, ну малы, если отын ке, шуомы, атайзы яке анайзы кыӵе ке шуг-элек ужъёс лэсьтыса пукылэмын ке. тюрьмаын но ведь. И сыӵеослы, конечно, нылпиосыз доверить карыны ум быгатӥське ми, ваньзэ чаклатэк, учкытэк. Рябчиковъёслэн асьсэлэн куинь пиналъёссы, соос бадӟымесь ини, кузпалъёс кенешыса вӧзазы нылпи басьтӥзы, Полинаез интернет пыр шедьтӥзы. Фотографиез вал ке отын, со мынам бадӟым ныллы тусыз ик кельше кадь. Мон фотографиязэ ик тазьы вартэ понса сравнять карыны, со мынам сразу сюлмам пыжаз. Нылпи юртэ вуыса тодмо луиз, Полиналэн агаез но вылэм, соглаш луизы кыксэ но басьтыны. Табере асьмелэн кадь ини, шуо кузпалъёс. Нош анай-атайтэк кылем Артёмлы но Полиналы та юртын шуныт, соослэн синъёссыя ик со адӟиське. Мне очень нравится здесь жить. Почему? Потому что здесь мама есть и папа. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сирота кылем пиналъёслы шаерын куать коркаос ӝутэмын луозы. Лэсьтозы соосыз Уваын, Играын но Сарапулын. Котькудаз быдэн кык юрт. Лэсьтӥськисьёс ужзэс быдэстыны кулэ арлэн пумозяз. Тодады вайытом, Удмуртиын кылдытэмын луоз улонни фонд. Со чакламын луоз сирота кылем нылъёслы но пиослы. Али югдур секыт, тросэз соос черодын сыло, улыны нокытын. Улонниос типовой проектъёсъя ӝутэмын луозы. Сирота пиналъёслы улонни висъянэн шугъяськонъёссы кылдыло муниципал кылдытэтъёслэн но. Вузаськись квартираос уг тупало куронъёслы. Соин ик капчигес юртъёс ӝутыны. Лэсьтӥськон ужъёс куд-ог ёросъёсын но каръёсын кутскемын ни ортчем арын. Эмчиос ӧнер нуналзэс пусъё. Та нуналъёсы устоосыз соос пӧлысь грамотаосын но кун пусъёсын данъямын вал. Соосты ӟечкылаз Александр Волков. Но та нуналэ но палэнэ кельтэмын ӧй вал шугъяськытӥсь юанъёс. Кыӵе воштӥськонъёсты чидатэк возьмало эмчиос, дасям сюжетамы. Удмурт йӧскалык театре ӧнер праздниксы азьын ӟечкыланы люказы эм удысын тыршисьёсты. Тужгес но устооссэ данъян грамотаосын, дипломъёсын, дано нимъёсын пусйизы. Кема возьмам иворен шумпоттӥзы. Всем медикам будет повышено 15%, а благодаря доплатам всех категорий, не только поликлиник, но стационаров и специальной медицинской помощи, мы зарплату достаточно существенно поднимем, где она была отсталой, но в целом эта зарплата увеличится вот почти на 25%. Элькунын 40 сюрс пала эм удысын ужасьёс. Туннэ нуналлы эмчиослы юрттон понна пӧртэм пумо федерал но элькун программаос ужало. Одӥгез — «Земской доктор». Егитъёслы ёрос больницаын ар ужамзы бере шӧдскымон юрттэт сётӥське — миллион манет. Та программалы луыса, тросэз егит эмчиос гуртъёсазы берытскизы, ужаны интыяськизы. Кылем арын милям лыктӥзы вить выль ужасьёсмы, со неонатолог лыктӥз, дальше туэ тани лыктӥз ни врач-педиатр участковый лыктӥз, кылем арын лыктӥз на ещё стоматолог, зубной врач. Зубной врач лыктӥз, фельдшер скорой медицинской помощи лыктӥз, туэ нуналлы тани милям хирургмы уг тырмы. Хирург пӧ на вал. Озьы ик егит эмчиослы пичи процентэн ипотека басьтыны луонлык кылдытэмын. Вераны кулэ на, усьтэмын секытэн луыны юрттӥсь центр. Со сяна, кык ар ӵоже элькунамы 250 выль эм объектъёс пуктэмын. Выльдытыны чакламын эм тӥрлыкез но. Оборудованимы ӧжытгес, машинамы туж вуж ини вуиз, шуом, метросы километръёс ветлӥськом, сюрес алама, гуртъёстӥ ветлӥськом, обслуживать кариськом. Соин выль машина кулэ милемлы. Нылпиослэн вордӥськемзыя Приволжск федерал округе пырись улосъёс пӧлын Удмуртия вить ар ӵоже ини нырысетӥ интыын. Кылем арын шаерамы 23 400 нуныос анай-атайёссэс шумпоттӥзы. Та лыдпусъёсты лыдэ басьтыса, шаерамы огъя Приволжск улосъя демографи политикаен герӟаськем кенеш кылдытэмын луоз. Анатолий Добряков, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткакарез бадӟым воштӥськонъёс возьмало. Выльдозы Чайковскийлэсь юртсэ, тымет котыр но трослы чебергес луоз, воштӥськоз культурая дворец но. Озьы Воткакар дасяське дано композиторлэн юбилеезлы. 2015-тӥ арын татын бадӟым ужрадъёс ортчытыны чакламын. Солы луыса ик лэсьтӥськисьёс 30 котыр объектъёсты выльдозы. Та юанэз нимысьтыз эскеро Госсоветысь депутатъёс, солы луыса ик берло кенешсы соослэн Воткинскын ортчиз. Нырысь ик депутатъёс вуылӥзы крезьгуръя школае. Татын дышетскись пиналъёс быгатонлыкъёсынызы паймыто. Туэ гинэ пӧртэм фестивальёсын 70 дипломъёс утӥзы. Ваньмыз со вуж крезьгур инструментъёс шоры учкытэк. Школалэн юртэз но туж вуж, со ӝыны даур пала сылэ ни. Матысь дыре ваньмыз выльдэмын луоз. Озьы ик воштӥськонъёсты возьмало Чайковскийлэн музей-усадьбаез но. Огъя выльдон ужъёс ортчозы 30 объектъёсын. Бадӟым люкетэз соос Воткинскын интыяськемын. Дано композиторлэн юбилейезлы сӥзем фестиваль-концерт залъёсын гинэ уз ортчы. Сое радъяны малпало карын но, тымет дурын. Кӧня коньдон вуоз элькунлы та бадӟым ужрадлы луыса, тодмо ӧвӧл на. Но нырысь лыдъян-чотанъёсъя, оглом кулэ луоз 6 миллиард манет котыр. Шерын школаосын дышетскись удмурт пиналъёс понна котькуд ар «Шундыкар» лагерьёсы усьтэ. Отчы сюрон понна конкурс али но азьланьтӥське на. Но пиналъёслы дыртоно, соослэсь ужъёссэс 28-тӥ инвожоозь кутозы. Конкурс пыр вожатойёсы но потоно луоз. Со понна мылкыд карисьёс егитъёслы нимысьтыз анкета келяно но пиналъёслы сӥзем удмурт шудон сярысь малпаськоно. Туэ «Шундыкар» лагерь 17-тӥ пӧсьтолэзьысен 26-тӥ пӧсьтолэзёзь кыстӥськоз. Вераны кулэ, лагерьын трос воштӥськонъёс луозы, усьтӥськозы выль отрядъёс. Пиналъёс тодон-валан басьтыны быгатозы видеоискусство но дӥськут дизайн ӧнеръёсъя. Нош фольклор отрядэ бадӟым классын дышетскись пиналъёс кутэмын луозы. Соос лагерь ӵоже гуртъёсы поталозы но исследовательской уж лэсьтыны дышетскозы. Со сяна мукет отрядъёсы но кӧня ке выль шӧм пыртыны малпаськомы. Кылсярысь, литература отрядын туэ тросгес нылпиос вырозы драматургие, но озьы ик финн-угор кылбурчиосты берыктыны турттӥськомы, и собере нылпиослэн ужъёсынызы малпаськомы поттыны бичет. Бобья Уча контемпо яке туспуктэмъёс пыр адямиосты лыдъян-чотан. Таӵе тунсыко проект Пичи Пурга ёросысь Бобья Уча черкогуртын Александр Юминов радъяз. Кык арня ӵоже егит фотографъёс татын улӥсь адямиослэсь туспуктэмъёссэс лэсьтӥзы, соослэн улэм-вылэменызы тодматскизы. Ма пӧрмиз, тодэ Надежда Николаева. Тазьы котькуд нунал, вазь ӵукнаысен но берт ӝытозь. Александр Юминов Москваысь но Ижкарысь егит туспуктӥсьёсын ӵош Бобья Учаысь коркаосты ветлӥзы. Мы приходим в дома. У нас здесь были провожатые, нас, в общем-то, очень хорошо здесь встретили. И фотографируем. Чаще всего мы фотографировали, конечно, на улице, особенно когда погода позволяла, но когда вот такое вот сильное солнце, то иногда и прямо в домах. Котькуд туспуктэм — аспӧртэмлыко история. Кин ке ужъёсаз гурт адямилэсь улонзэ возьматӥз, мукетыз — семья кусыпъёсты, куинетӥез — пулэсь юртъёсты но инкуазез. Валтӥсез — туала гуртлэсь малпанъёссэ но мылкыдъёссэ фотография пыр усьтыны. Нырысь адямиос воксё но ӧз валалэ, мар гуртазы радъяське. Соослэн возьматэмзы потэ ни озьы: тани милям али, кыӵе милям гуртмы чебер, профнастил, выль коркаос, чебер палисадникъёс, современной милям крутой деревнямы шуыны. А соослэн именно деревнялэсь улонзэ, именно, кызьы, возьматэмзы потэ настоящую деревенскую жизнь, шуом, сяйны. Малпасько, туж умой со, дыр ортчемъя ачид учкид ке, адӟид ке, мар вал азьло, мар вал али, сравнивать карыны, наверно, умой со. Александр Юминов шуэ, таӵе туспуктэмъёсты огшоры гинэ ӧз лэсьтэ. Соос пыр адямилэсь пуш узырлыксэ возьматыны тыршизы. Угось Бобья Учаын котькудӥз улӥсь аспӧртэмлыко, котькудӥз удмурт сям-йылолъёсын улӥсь адями. Мар пӧрмиз проектлэсь, адямиослы куарусёнэ возьматозы. Соку Ижкарын бадӟым адӟытон радъямын луоз. Надежда Николаева, Дина Ворончихина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥни ваньмыз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, соосты пайдаё ортчытэ. Нош асьмеос выльысь пумиськом вордӥськонэ ӝыт 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.